Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanut Kisiorfimmi makilingassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kunipputaalik nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussavakkit. Pisariinnaruvoq nammineq atuisut sullissiviani akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Oj. Tassa massakkut Qaqortoq arsaatarfiani uteqqippugut toqqaannartumik aallakaatitsinittunnut. Uani unammisut tassa Eqaluk 54 aamma B-67 Nuuk. Uani unamminermi maannamuugallartoq immikkoortoq siulliup naammassinerani B-67 arfinileraarluni siuaqqavoq. Ilaa? Joo. Eqaluk suli susaartoq. Tassa uani unammineq una ullumikkut unamminerit kingullersaat ingerlapparput. Angutimmariup målmandia aportooramiuk. Aana. Tassa periarfissarujussuarmik unamminerit immikkoortuat aappaa aallartiinnartoq. B-67 tunineqaraluarami tassa Angutimmarik Kreutzmann arpatassinneqarami målmanditorlu kisanngorullugu Rama Nielsen. Uani uppisikkamiuk. Dommeri taaka siggarpoq. Soorluuna straffeqartitsiniartoq. Angutimmarik. Eqqunngitsumik uppisinneqarsimavoq. Taakkalu aamma immikkoortoq siullermik straffersimasoq Niklas Thorleifsen. Straffemik isertitseriaqqissaaq. Aamma torrallaavillugu isertippaa taamaasilluni B-67 arfineq-marlaraarluni siuarsimalerpoq unamminerup immikkoortuata aappaa minutsinik marlunnik affarmillu ingerlareersoq. Aajuna isertitseriarneq uteqqipparput. Målimiittuusoq nikerianngilaq. Tassa Eqalumiit sapinngisartik arsaq. Sapinngisaminnik arsaq tigimminiarsarisariaqarpaat, måli taamaasillutik akeqqami målerneri killilersimaarniarsarissaginikkit. Siumoorpallaarnagu kisimiitunut tunniuttaqattaarlugu ingerlanniarsarisariaqaraluarpaat. Uani siumoorniarsarigaluarpaat kisianni avammut aamma anisikkamikku B-67 aallartitaa tigoqqippaat massakkut Angutimmarik Kreutzmanniminngaanniit ingerlaqqippoq. Aiko Nielsen. Qeqqanut Nikki Petersen. Illuatungaani, avataatungaani Miilu Jensen. Victor Filbert. Taakani aana periarfissarsiullaqqivittartoq. Kinaana. Angutimmarik-una tutinerlunnguatsiarami. Taakku suli nikuinngilaq. Målmandip eqqaani. Aana. Tummarnerlunnguatsiavikkami. Singernermigut annerunarpoq. Qanormita paarlatsissanerpoq. Tuugatsilaarpoq. Takuteqqissanerpaa arriillisillugu. Ulortuarunarami. Aana. Aana. Naa, ai. Attupillatsittooruna. Tunuaninngaanniit una attupillakkaa ilaa. Soo. Arpannermini aana. Aana attoriarami. Soorluuna. Naalleraa, ha? Naalleraa. Dommeri. Arlaatigut soorluuna. Tassani balanceerusoq timimi oqimaassusaata qeqqa qaangerlugu. Naa. Nå, aallarteqqaarput. Aiko Nielsen aquttuminnut. Tassa B-67-ermiut arfineq-marloqaqqapput. 50 minutsit nilaarlugit unammineq ingerlareerpoq. Aamma Angutimmarik Kreutzmann iseqqippoq. Hjørnertussanngorput. Kiatungaaninngaanniit. Tassa B-67 arsarnermini allanngortitsinngiivippoq, 16-erinniinnertik ingerlanniaannarpasippaat aamma uani inuusuttuaqqat arsartut paarlattussamaatitik misigisarluavissornguatsiarpaat taamaasillutik. Tassami. Misigisaqartilluarpaat unammineq taamaattoq peqataaffigitillugu aallaqqaataani ilai, ilaalu aamma isertillugit unamminerup ingerlanerani. Aana. Angutimmarik Kreutzmann taamaasilluni uani isertitami pingajussaa isertippaa aamma. Qangattarpat imaluunniit putuguinnarmini tulluni qulaappai. Angineringaatiariami. Aana, aana, aana. Naa, qangattalaarpoq. Aana, Patrickimuna niaqorminnerliugaa nangikkaa, ilaa. Aap. Anføreriat isertitseriaraluartoq. Iluatsinngikkaa qangali Angutimmarik Kreutzmann isertereeramiuk. Ai. Aamma tassa annaaqingajavippaat. Ilaa. Bernhard Simonsen. Assunaasiit ullumikkut, iluaqutaavoq. Qeqqani arsaqatiminut iluaqutaasuarpoq. Tassa oqarsinnaagunarpoq Iqalummik aamma uani arsartui takutitsilluaqaat, arsaatillaqqeqaat, sukkaqaat, amigaatigilaaginnarpaat tassa taktikki. Joo. Tassa taktikkimi aqunneqarneq nunatsinni qangali arsartuni amigaatigineqartartoq. Kisianni tassa nunani allani unammisartut sungiusaasuata Morten Rødkjærip oqaatigivaa malugisinnaallugu assut taktikkimi siuariaallassimasut kalaallit arsartartui. Nuannaarutigalugulu tamanna assut. Aamma taamaattariaqarpoq siunissami nunatta avammut arsarnikkut saqqummeriartornera pitsaanerusoq ineriartornerlu aamma takussissagissaartut ingerlanneqassappat tamanna aqqutaasissaagut pinngitsoornani. Tassami 90 minutsit arpaannavilluta aamma atorsinnaanngilagut. Ilaa. Taamaappoq. Nukiit agguataarneri. Ja. Tassa uani sungiusaasussaarnerusut holdit malinnarput. Taktikkimi aamma atuilluarnerullutik uani arsarnermi, unammersuarnermi arsarnermi takutitsilluartorujussuusut. Taktik qanoq atorneqarsinnaanera. Aammalu arsartut naligiiaat amerlasuut. Taamaappoq, pigineqarlutik soorlu uani aamma takusinnaavugut ilaa inuusuttuararpassuit isersimatinneqarput massakkut. Tassa taamaappoq aamma nuannerpoq aamma paarlatissamaatit iseraangamik aamma malinnaateqarput assut paarlattaagaluarlutik ajornerigaanngitsut arsartunit. Aamma Iqalummiut nersartariaqarput manna tikillugu taama samungarujussuaq apparneq ajorput. Tassa taamaappoq akersuuterusaaginnaavipput unammersuarnermi kinguartaraluarlutik. Tamanna aamma nersualaarutigisariaqarparput. Tassami. Tassa aamma misilittaganissaatigivaat tassami nalunngilarput maani uagut Kujataani aamma unammisarnerit akuttusoorujussuupput. Taamaammat unamminerit akilikinnerulaarsinneqalersinnaasuuppata immaqa siunissami aamma. Siumut. Malinnaatilimmik ineriartuutaasagaluarpoq. Siuatsitsinngilara B-67 tamatumuunakkut. Qaluup arsaq suli tigummivaa. Mika Davidsenip kingumut målimiittuminnut. Jannik Ravnborg. Qeqqani Nicky Petersen. 55. Niklas Thorleifsen. 55 minut. Aiko Nielsenimut. Takinaarpallaalaarlugu. Moortap anisikkamiuk taava B-67-ermiut maannakkut aallarteqqaarpaat. Tassa uani takusinnaasatsitut tassa B-67 arsamik tigusigaangami inissaqarluartarpoq. Taavalu aamma arpatasseeriartarluni kusanavimmik. Aiko Nielsen. Ilumut nanutassanngorlugu Iqalummiut ilaata anisereeraa massakkut. B-67 aallarteqqippaa. Aana Mika Davidsen aamma kingumut piareerpoq. Milo Jensen. Patrick, Victor Filbertimut. Eqaluup tigoriataariarlugu qanormita. Avataata-tungaanut Bernhard Simonsen. Siuliani aamma arsarluartaqiseq salloqittariarluni taakku periarfissarsiorpoq. Akinnattuusattaattoorami. Niuingut takinerulaassagaluaramik. Sukkaq. Joo. Nukik. Aamma qasiaateq. Taamaappoq. Assukuluuq takutitsilluarpoq uani unammersuarnermi. Arpatassivoq. Taaka Jonathan Rosing. Kisianni Iqalummiut ilaata nummer 5-ip hjørnertussanngortippaa. Tassa qujanartumik unnukkaangat qatsertaratta suliataarneraasiit malinnarunnaarpoq. Iluarput uagutsinnut aamma taamatut silami nikerfarusaarluta suerpallaaleraangami aamma kakkilertanalaartarami. Ipperni ulappusarput. Hjørneriartorpoq. B-67-imi unammeqataasut ilaat nummer 21. Tassa siuliani oqaatigisatsitut arsarneq assut ivigaasanik arsaatarfeqalernitsinni aamma maani nunatsinni ineriallassimasut takuneqarsinnaavoq. Assut arsarnerup kvalitetia. Pitsaassusaa. Pitsaassusaa tassa assut qaffannikuuvoq. Aamma taanna landstrænerip maluginiarluarpaa ukiuni pingasuni maannamut landstræneriereernermi kingunerisaanik. Tassa pissanganassaaq aamma siunissami taamatut landsholdit qaaqutillattaalersimanerata qanoq atorluarneqarsinnaatiginissaa taamaasilluni aamma nunarput nunarsuarmi Arsaatartut Kattuffissuinut, Europamilu Arsaatartut Kattuffissuinut immaqa. Ilaasortanngornissaminnik taamaasilluni periarfissagissaarnerulaalersinnaasimassooq. Aamma soorlu nunanut allanut unammisartut tamakku aallarterlaat ilaa massakkut Danmarkimi klubbit arlaannut ilaalersimasoq Koldingimunnguatsiarpoq. Tassa taamaappoq. Davidsenip kinguaavissaq ilaat. Nimo. Joo. Soorlu taamaattut. Qanorluunniit appasitsigaluarpat, iluaqutaapput taakku Danmarkimi soorlu sapaatip akunneri tamangajalluinnaasa unammipput. Ja unammineq taanna naleqartaqigami. Taamaappoq. Soorlu håndboldimi takuarput ilaa. Nunanut allani arnat, ingammik arnat, aammami siusinnerusukkut angutit. Tamakkua angutimmarikkut Danmarkimi Akutaanikkut allallu, Kim Dahlikkut allat. Arnat massakkut håndboldimi tamanit inerissutigivaat. Aamma arsamut aqqutissaqarsinnaassagaluarpoq. Qularnanngitsumik. Aajukua saninnguatsinni Eqalummiut paarlaalerput. Missa quioruttuinnaapput 44 iserpoq. Taavalu aamma nummer 21 isilerpoq. Paarlaassuaq nummer 5 aappaasiulleq. Kina- Tassa nummer 21. Uani arsartut aallartittuinnaat nalunaarsorneri imaattoratsigit. Pigatsigit. Atilu allaqqannginnamik. Siusinnerusukkut pisimasut. Tassa pappiliatigut iluarsaatipallaalaartariaqaratsigit iluarsaatipallaalaarparput. Tassa Eqalummiut arsartussaasut holdkortiat tigusimannginnatsigit passarnisaq. Aallartittuinnaat nalunaarsimagamikkit. Taavalu kikkut sinniisussamaat taanersut ilaannatik. Uani takusinnaavarput Angutimmarik Maja Kreutzmann B-67-imi anisoq isertorlu Nikolaj Nielsen. Kinguarsimasuni aamma ullut siuliini arsaqataasoq. Minutsit 30 missaat kingulliit sinneruttut. Qutsiakkut kakkaak. Niaqormikkaluarpaami. Kisianni anisillugu. Nummer 44. Eqalummiut Niels Hansen. Hansen. Eqalummiut inuusuttuarartaat aamma soorluuna siunissami unammersuarnerni takillattaartarimaasagipput. Inuusuttuaqqani arsaqataasarpoq aamma angusaqarluartaqaluni. Aamma taanna inuusuttuarannguarpasippoq. Ja. Ai. Akunnattuungatippaat. Alai. Tassa B-67. Uani takusinnaasatut siuangaatsiarnikuugaluarluni qasukkaavinnani. Tassa arsartarnermik ingerlatserusaaginnavippoq. Tassa pressertaqattaarpiaannavippaa uani arsaaffigeqqani. Akeqqat arsamik tigusigaangata sukkanerpaamik arsaq qinniarserisarlugit. Arsalertinnaveersaarpaat sivisunerusumik. Ja, tassa oqaatigisinnaagunarparput inuusuttut uku paarlatsissaataanerusut tassa soorunami. Aamma sungiusaasuminnut takutitsilluarusuttukuluusagamik taamaalilluni finalemi unammeriataasaginik paarlatsissatut isersimanissartik anguniarsareerpasikkamik aamma. Bernhard Simonsen. Simonsen, qeqqani ulapittuulluinnarpoq taanna. Unamminerit tamaasa manna tikillugu. Tassa tunisassaaruttoortarami Iqalummiit naggataani. Arsaartittoortarput taamaasillutik. Uanilu takusinnaavarput B-67-imi arsartut siaarput. Inissaqarluarlutik tunisassaallutik. Eqqissivillutik taamatut arsarnermik ingerlatsipput nuullarlugu. Illuanut, illuanut. Aiko Nielsen. Aamma. Tommy Christoffersen nummer 2. Aana. Niels Hansen. Tassa ataakku. Nicky Petersen. Ai. Oqallavillugu tunniussaa. Aataannguaq isertup. Nikolaj Nielsenip inissillualaavissorlugu målip napasuata aappaata eqqannguatigut arsaq isertippaa. Taamaalilluni B-67. Arriillisinnera. Arfineq-sisamaraarluni siuarpoq. Eqaluk 54 massakkut suli isertitaqanngitsoq. Bernhard Simonsen qeqqani. Niels Ole Simonsen aamma ilaavoq. Bernhard Simonsen tassa. Tassa. Ingerlasaqattaarusaannginnavippoq qeqqani. Eqaluk saassusseriataarpoq. Jan Inuk Nielsen. Kisianni arsaartipput. Niklas Thorleifsen. Avataatungaanut Miilu Jensenimut. Victor Filbert arpatassinneqarpoq. Måli kisanngorullugit. Unilaalaalaarlugit arsaq assakaatillugu iserteriaraluarpaa. Eqaluk 54, målmandia piareerpoq, aallarteqqippaat. Aat. Nummer 10 sukkaqim arpatassippaa kisianni Mika. Mika Davidsen aamma sukkagami. Kingumut illersuisoq. Uppisinneqarpoq frispark. Taanna Eqalummi nummer 10 aamma assut. Joo, tassa Ian Inuk Nielsen. Ian Inuk Nielsen sukkasoorujussuarmik aallartarpoq. Atorluarneqarnerisinnaasoq. Aamma taanna, ilaa. Ja. Arlaqaramik. Aalassarissut assut. Soorlu aana nummer 15 takutsiarparput aamma Bernhard Simonsen taanna unammeqattaarneri aallartimmatali malunnaateqarluarpoq. Bernhard Simonsen. Joo, taavalu Rafael Aana Simonsen tunniussivoq nummer 7. Avataaniillu. Ai, ala. Nummer 20, Niels Ole Simonsen. Jannik Ravnborgip angimeeqqarlugu patillugu arsaq avammut ingerlatippaa. Saamangangaatsiaq. Inissivissoraluarpaa. Ala. Maqasaqqaarsu nilliangajaqaaq. Offside. Linjedommer, ai, imaluunniit linjedommeri aalaterivoq. Tue. Taakani kinguarsimasut takullatsiagarput Joshua Eli Gideonsen nummer 12-imik tunumiut normoqarpoq. Iqalummioq massakkut. Aana Tommy Christoffersen. Aamma siumuuvoq. Tasseeqqikkaluarpoq. Iluatsinnagu. 68, 69 minutsingajaat maannakkut ingerlaarfigaagut. B-67 0-imik siuaqqavoq. Ala, ala, ala. Saarluni arsaq isingajaavippaq. Jannik Ravnborgip siumooriagaa Iqalummiilaat asseramiuk. Isertingajavippaa. Torrallavillugu taaka Nikki Petersen arpatassinneqarpoq. Kisianni qeqqanooraa Morten Christoffersenip iluatsippallaanngilaa. Nikki Petersen marluk. Aana tassa, ai, målmandiata annaappaami. Taama oqartariaqarpugut. Ja. Aqqaluk Jusinius. Nikolaj Nielsen. Imaluunniit nummer 22, Rama Nielseniuna. Rama Nielsen, nummer 22. Aqqaluk 54 massakkut målmandia. Ajunngivippoq aamma. Tassa taamatut. Tunioraallutik. Torrak. Ai. Ai. Nummer 10 quattuarmi Jan Inuk Nielsen. Torrallavillugu. Målmandimoorpoq. Niklas Thorleifsen arpatassikkaluarpaa. Angumerinngitsuulaarami. Nummer 20. Tassa Niels Ole Simonsen. Aajuku arpatassipput. Jan Inuk Nielsen. Patrick. Piuigaraluarpaa kisianni B-67-ermiut målmandi ilanngullugu sisamaagamik. Taamaalillutik aamma aniguipput. Jannik Ravnborg, målmandiusoq. Avannamut Milo Jensen. Victor Filbert. Assukulu ilungersillaqqittarami. Aamma aajuna sukkaq. 21, Ari Enoksen. Sparkiliortoqanngilaq. Qannguatsiarpoq ilaa. Aap. Aana. Jonathan Rosing, tassa. Aana. Uppisinneqarami uani sukkangaatsiartorujussuugami aamma. Nummer 2, Tommy Christofferseniminngaanniit. Kisianni soorlu annertunerusumik attunngikkaluaraa. Timi attuutallakka. Taaka. Nummer 18. Nikki Petersen. Iserteriaasanerpoq toqqaannartumik imaluunniit qeqqanoorissanerpoq. Iserteriaraluarpaa arsaq nakkartillugu kisianni målip qulaappai. Nunaqarfeerarmiunnguulluni illoqarfissuarmiut taamatut unammillugit aamma eqqaamanartussaassaaq pinngitsoorani. Taamaappoq. Aamma inuusuttuarannguit. Niels Hansen, inuusuttuartaat. Nummer 44 taanna aamma inuusuttuarannguaq tassa Niels Hansen suu akiulluavippoq. Misilittaginissarluarneqarput inuusuttuaqqat. Neriussuugut siunissami atorluassagaat. Tassa qaqortuni kiatillit B-67-iupput taavalu qernertuni atortut Iqaluk 54. Immikkoortup aappaani 72, 73 minutsingajalluinnarneq ingerlareerpugut. B-67 quligiluarluni siuaqqavoq, qulinngortippaa massakkut. Aajunalu Nikolaj Nielsen. Uani isertitami pingajussaa isertippaa, mummereernerup kingorna isertitaanermini. Paarlattaanermi isereernermi kingorna pingajussaa isertippaa. Inissillualaavillugu arsaq. Eqaluk aamma taarsiilerpoq. Ukua. Paarlaalerpoq Eqalukkormiut. Nummer 18 iserpoq Isak Titussen, nummer 20 anisoq, tassa Niels Ole Simonsen. Tassa aamma inuusuttoq. Nutaaq iserpaa aajuna. Nummer 18. 2004-mi inuusimasoq. Aajuneralaaq. Tassa 19-inik ukioqassagunarpoq. Utsi. 18, 19 tungaanut ingerlavoq. Suu. Oktober. Aalai. Tutinerlukkunarami. Linjedommeri. To nappaavoq. Utaqqisimavoq. 74, 75 minutsingajaat ingerlareersugut. Tassa B-67 quleraaqqavoq. Eqalukkormiut suli isertitaqanngitsut. Frispark. Aallarteqqaarpaat Eqaluup. Nummer 7 tassaavoq Rafael Simonsen. Aana arsamik tigusillattaarpoq kisianni kukkularamiuk. Aamma tigoqqerikatappa. Ian aamma arsallaqqeqaaq aajuna assut arpatassiivoq. Niels Hansen. Arpatassinneqaraluarpoq arsarlu angimerinagu. Indkast. Ian inuk assut arsallaqqippoq aamma. Ai. Milo Jensen. Målmandsminnut Jannik Ravnborg. Mika Davidsen. Nicky Petersen. Mika Davidsenimut uterteq Eqalummiut tiguaat taanna Ian inuk. Sukkagami aamma assut. Niklas Thorleifsenillu asserlugu unitsippaa. Qeqqanooriagaa iluatsitsinnagu. Aajuna Aiko Nielsen sukkasoorujussuarmik siumut arpatassinneqarpoq målmandsminnut kiserngorpaa. Periarfissarsiorpoq kisianni. Annaassuarpa? Målmandsminnut. Nuannarissoq målmandsminnut aamma. Annaasigami. Aana. Rama Nielsen aliikkersuilaarpoq. Tassa Eqalummiut arsaq annaasaqattaarpaat. Sukkavallaalaartumik. Iserteriagaa ungasiani torrallavillugu mål sannerutaa eqqoriarlugu anivoq. Eqqaamasassippoq imminut. Taamaappasippoq. René Erik Petersen massakkut isissalluni aana piareeqqavoq. Søren Petersenimut uani allaqqava. René Erik Eriksen uani Petersenimut allaqqagami tassa aamma. Eriksen Petersen ilumut. Ippassakkinnga aamma arsarluartorujussuuvoq assut. Sukkasoorujussuullunilu aamma arpattarluni. Tassa 15 minutsit missaat kingulliit isersimaartinniarpaat. Uanilu anisinneqarpoq Patrick Frederiksen tassa aquttuat. Mika Davidsenip torrallavillugu arsaq tigoriarlugu B-67 qeqqani periarfissarsiorusaarpoq. Aiko Nielsen. Jannik Ravnborg. Milo Jensenip Mika Davidsenimut. René Eriksen Petersen. Ippassaq K-33 aamma arsarluaqisoq. Taava tungaanut timukanneq. Iisaartitsusin taakani ulapikkaluarpoq kisianni. Aiko Nielsen. Periarfissiivoq Aikualu B-67-ermiut pingasut. Periarfissarsiamik nummer 72 tassa Jonathan Rosing. Uani aamma isertitsivoq. Taamaasillutik B-67 aqqanileraarput. Eqaluk 54 suli isertitaqanngitsoq, tassa minutsit 10 sinnilaarlugit sinnerup massakkumut. Taakku normulersuissuarpallappoq. Normussaarutilerpugut tassa. Isertitaallavigalugit. Aap. Måltavle kisitsissaarutilerpoq. Aana Ian Inuk. Niels Hansenilu periarfissarsingajakkaluarput. Miilu Jensenip siumut Renik Eriksen Petersen sukkasoorujussuaq arpatassippaa, qeqqanooraa aamma uani Nikolaj Nielsenip isertitami sisamassaa isertippaa, qeqqanoorneqartoq ajornartorsiutiginagu. Tassa B-67. 12-eraarluni siuarpoq. Eqaluk. Suli isertitaqanngitsoq. 4 minut sinnilaarlugit ingerlareerpugut. 12-0. Lennart Simonsen. Arpatassaajarniarami aamma iluatsinneqanngilaq. Aiko Nielsen. Talerpiata tungaaniikkaluariarluni saamiata tungaanut nuutsinneqarpoq aamma. Aamma taakku Jonathan Rosing aamma taakku saamiata tungaatigut ingerlalluartaqattaarami assut. Periarfissarsingajavikkaluartoq. Uani. Bernhard Simonsenip unitsippaa. Akornusarpaa. Suu. Aamma kisianni B-67 arsaq tigoqqaarpaa. Nicky Petersen. Ai. Måleriaraluartoq. Suli. Eqalummiut arsartuusilaa eqqorami massakkut Eqaluk. Aana saassussivoq Iisaartitsussen. Tunniusseriaraluarluni iluatsinngitsoorpaa. Tassa Eqalummiut aamma B-67-imut målerusulluinnaqqissaarpasikkaluarput. Tassami soorunami misilikkusukkaluaqaat aamma. Iluatsingajattaraluarlugulu suli manna tikillugu iluatsinnginnamikku. Niels Hansen. Taakku Bernhard Simonsen. Taatungani aamma Ian Inuk iluatsitsinngitsoorpoq. René Erik Petersen. Isernikoq. Rama Nielsen. Målernillualaavissorpoq. Taamaappoq. B-67 isertitarpassuugaluit immaqa akimmisittaqattaarpai. Taamaammat tassa isertitassarpassuugaluit annaasaqattaarpat ilaa. Aap. Ukua 12-arput manna tikillugu kisianni arlallit annaattaqattaaramigit. Aiko Nielsen saaffiata tungaanut inisseqqinneqarnikoq. Siulleq arsaq neri immikkoortuata siuliani aamma saamiata tungaaniissimasoq. Qanukkut aajukua saassusseqaqqaanngilaaraluarlugu kisianni arsaartipput. Milo Jensen kingumut Jannik Ravnborg. Mika Davidsen. René Eriksen Petersenimut. Qanormita. Tassa René sukkasoorujussuarmik aallartarami ilummut. Unitsitassaavineq ajorpoq, torrallavillugu talerpiata tungaanut tunniussaa. Nummer 12. Tassa Nikki Petersenip torrallavillugu qeqqanooraa kingumut Nikolaj Nielsenip ajornartorsiutiginagu iserteqqippaa. Tassa uani isertitami sisamassaa isertillugu. B-67-ilu. 13-eraaqqalerpoq. Aamma Eqaluk paarlaavoq. Uani takusinnaavat allaannguaq takusuut malillugit. Iserpoq. Isaartitsusin. Iserpoq. Aana nummer 18, taavalu nummer 10, Jan Inuk Titsussen. Jan Inuk Titsussen, Isaartitsussen iserpoq Jan Inuk anilluni. Unamminerup massakkumut 85 minutsit tungaanut ingerlavugut. Tassa qatserami qujanaqaaq. Suiataarunnavikkami kiatsiallak. Uaguulluni iluaq. Taamaappoq. Eqaluk periarfissarsiorniarpoq. Tassa massakkut unammineq, ullumikkut unamminerit kingullersaat naammassiartuaarparput, 85 minut sinnilaarlugu ingerlareerpoq. Qeqqaninngaanniit alaa måli tikingajappai. Målimiittuat siuarsimangaatsiariarmat misilikkaluarpaa. Inissillualaavissorlugu. René Eriksen Petersen. Arpatassiuk torrallavillugu taakku. Taqqippunngooq. Offside. Imatut unamminerup ingerlanerani pinartumik pisoqanngimmat ilimagissavarput 90 minut qaangerpallaassagunarnagit. Tassa taamaassagunarpoq. 86 minut pilluppagut. Siumut arpatassiissutigineqartoq qanormi periarfissiissutiginnarmik iluatsinngilaat. B-67 siumut aallaqqikatappoq. Nicky Petersen. Arpatassiuk torrallavillugu René Erik Petersen. Aamma qeqqanooqippaa. Tassa kiisa. Torrallallugu. Uani Nikolaj Nielsen. Immaqa isertitsinerpaanngorpoq kiisa. Isertitami. Tallimassaat. Tallimassarigunarpaa isertippaa. Aja. 87 minut qaangilaarparput. Milo Jensen, taakku saamiata tungaani Patrick Thorleifsen, Jannik Ravnborg, Mika Davidsen, aammalu René Eriksen Petersen, tassa B-67-ip arsarneq aqullualaavissorpaa uani. Arsaartipput nummer 14, Kilaas Ludvigsen, ingerlateqqippaa, aamma uterteqqinneqarpoq nummer 44-mut. Niels Hansen. Iluatsinnaguli. Bernhard Simonsen arpatassinneqarpoq. Kisianni Rafaelip siumugaa. Aana aamma Rafaelip tigoqqikkaluarpaa kisianni B-67-ermiut tiguaat. Jan Kronborg avammut. 88 minutsit. Aiko Nielsen. Qutsiak siumut Jonathan Rosing arpatassippaa saamiata tungaani. Sukkaqimmat. Jonathan qanormita. Arsaarneqarpoq suli akiupput. Nummer 21 Ari Inokseniuvoq. Iqalummi arsartut ilaat kisianni anisippaat hjørnertussanngorporlu B-67. 14-0-imik siuaqqasoq massakkut manna tikillugu. 88 minutsit 45 sekundillu qaangiupput. Hjørne. Qutsiak ilumut skruilaarlugu iluatsinneqanngilaq. Kalukkormiut nummer 2, Tommy Christoffersen, piareerpoq siumut isimmitsissalluni. Taava tungaanut Niels Hansen. Rafael Simpson. Iluatsinngilaat. Niklas Thorleifsen. Aamma tioqqippaat isertillugulu. Uani Victor Filbert isertitseqqippoq. 15-0. Taama 18-0 angissanerpaat. Inuusuttuaraalluta uagut annginniulluta Nuummiunut 18-0-imik ajorsarnikuugatta. Suli angineqarnikuunnginnguatsiarami nunatsinni pissartanngorniittarnermi immaqa. Tassa unammineq naammassivoq. Taamaasilluni B-67 15-eerluni ajugaavoq, Iqaluk 54 isertitinngitsoq. Tassa taamaasilluta ullumikkut maani Qaqortoq arsaatarfiani aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Unammersuarnermi ullut sisamaanni unammisut kingulliit B-67 aamma Iqaluk 54 naammassipput 15-0. Tassalu aqagu ullut tallimaat inissinniunnermi unamminerit kingulliit ingerlanneqassapput aqagu. Aqagulu tassa paasinarsivittussaassooq ajugaaniutivinnermi marlunngorpat kikkut unammisuusanersut aammalu 3-4-nngorniuttut aamma kikkuusanersut taavalu 5-6-nngorniuttut aamma kikkuusanersut. Kisianni tassa soorluuna ilisarnarsipajaalersoq tassa B-67 aamma G-44. Soorluuna taakkua finalemi unammisinnaanissaat ilimanarsiartivinnartut juulut. Tassami tulleriinneqassappata G-44 B-67 ilaa. Tassa G-44 maannamut pointeqarnerpaagallarpoq. Ajugaanikuuvoq B-67-imut. Taamaasilluta aallakaatitut naammassivarput, qujanaq ullumikkut Qaqortoq arsaatarfianiit. Aqagu pingasunut takoqqissaagut. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, Paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma Kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Hotelit ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.